Oisirwe yamanya nka Nahwera Makirini ow'emyaka 24 kandi abaire napangisa omu maju ahu abaire natuura omu kijungu obwo arikuruga omuri Rubirizi disiturikiti. Omuzungu ogu nishoma omusinza akitaahamu bakora omu nshaho yamara kuguura haza ezo ensasiro okunyakora abakazi. Tubaswere turuhire abasaiza abukuswera omusaiza naiza owaawe ayenda omugurre emere omugurre ekyokurya omugurre ekyokujwara omuriise omuraaza otibona waabona ondiijo musaiza akuniga. Abasaiza b'omu kizungu tibakumanya kwekorera. Kumanya ngu tibakumanya kwekorera. Nibenda kwiba abakazi reero baaheza bakashanga ondiijo yaatereire, baariire ezaabo bagenda ngu babatsigire omu ruumu. Abantu bashatu baakwatwa ahabw'enshonga egi okuhweraho pooriisi okucondooza. Twigura tushanga omukazi afiire omu nju, omukazi owaabaire nibeeta Makirini. Titwamanya ekimwitsire kwonka baagira shaaha munaana abaire naayetumbiza ahaiguru yaija yaazamu yaabyama. Akaba naakorera omu kishaayi aha, aija ahu arikukorera yaashuma yaataaha nka buri kukora aho twaheza kwimuka bakataaha. Obwo omu Orwamukaaga tibaamureeba, ku baaherize kumureeba mbwenu hati omu kasheeshe ku twaba turi aho baatureetera amakuru ngu afiire. Naanye nantakumanya ekibaireho. Ku baaza kunsiimura shaaha itaano naashanga omutumbi kubanga nyowe tindikumanya ekimwitsire niki. Omugandi hariho omutsigazi owamanywa nka Posiano Ahimbisibwe ow'emyaka 22 okuruga omuri Karama omu gomborora ya Kabuya omuri disiturikiti ya Kikuube kandi aitsirwe yanagwa omu musiri gw'ebicoori. Okurora nti tufunire ekikangabwa kinu omu kicweka kyaitu kiri ky'amaani muno kandi mahano. Kurora nti omuntu oli munju obyamire kyonka enkozi z'ebibi zikora emirimo yagyo aheeru. Itaka ba Karama LC1 tugwiremu ekyekango ky'amaani hanyuma y'okusanga omutuuze waitu afiire bamutaire omu kasaho. Tukusaba gavumenti etuyambe, etuyambe eseruliize otureesere embwa ya kikuube tuseruliize busaho tukwasireho tukyasuubira tukyasibura gavumenti etuyambe nkaitwe abataka ba Karama. Abakozire obwitsi obu tibakamanyirwe na hati. Mukuruganjaye nimugenda nimwiba enkoko kwemaraho eiroho okiwuliire mukuturaaza aha muro nimuteera amatoko okiwuliire. Ahabw'ekizibu kinu ekinyakutugwereire, poliisi emazire kukora ogwayo ogw'okucondooza kandi egenda omu maiso n'okutolereza baitu omu byona hati itwe tuhairwe obugabe obw'okuziika hanyuma y'okwetegereza omugenzi onu oruganda rwe. Posian Agaba ori OC Station wa Kikube Police Station ayorekire okukwatwaho abo b'obwitsi obweyongyeire omu kyanga eki. Gashaka Fred Turyakira Kabango na Thomas Tumwebaze.